tsoom phooj ywg yog hnub no tsis muaj dab tsi thiab, hnub no kuv yuav los qhia txog peb siv lub program 14 Pro ntawm no. Peb yuav siv, yog tias peb yuav siv coj los ua tus ntsuj plig sawv yom, vib thi no ua tus ntsuj plig sawv. Muaj ib txhia phooj ywg tsis tau nkag siab thiab tsis tau paub yom, tias yuav ua tus ntsuj plig sawv yuav ua li cas yom. Txawm kuv coj los qhia ntawm no, coj los qhia rau cov uas tsis tau paub kov na yom. Tsis tau paub kov tias yuav ua tus ntsuj plig sawv yuav ua li cas ne yom. Ho cov paub paub lawm los thov zam txim ntau ntau na tsoom phooj ywg na. Cov paub lawm los ho thov zam txim thiab, kuv qhia no qhia rau cov tsis tau paub na. Cov tsis tau paub kov tias yuav ua tus ntsuj plig sawv yuav ua li cas. Vib thi no yooj yim xwb yom. Ua ntej no kuv yuav los qhaub rau lub program 14 Pro ntawm no. Kuv yuav los muab ib daim video ua coj los ua piv txwv tias yog kuv daim na yom. Kuv daim na, kuv los qhaub kiag no xwb. 14, lub Vim Kav 14 no nws zoo ib yam nkaus xwb na. 14, tsuas lub Vim Kav dab tsi los txij zoo ib yam nkaus, nws zoo ib yam nkaus xwb. Txawm yog tias lub Vim Kav dab tsi los nws tsuas yog txawm tias me ntsis xwb yom. Ntawm no yuav tso hais tias zoo li cas yom. Koj yuav muab xiam ua kom kawg nkaus tso. Koj maj mam ntsia daim duab na, tej cas ntxim koj pw li cas na yom. Pw twb ywm li no yom. Thaum pw twb ywm li no lawm, koj txiav na. Nws twb pw twb ywm no lawm dav no xwb. Zoo ib yam li yus tsaug zog na yom. Zoo yus tsaug zog. Thaum tau li no lawm koj mus los nias tus S ntawm keyboard ntawm no yom, koj nias ib teg no. Ces tas ntawd koj los muab daim no xev kws daim duab tso yom. Koj xev tso daim desktop ntawm no, ua qhov yooj yim xwb yom. Ua ntej ntawm no, koj los pab them tshiab tso, them tshiab rau nws yom. Koj los rub daim no, tso no na. Tso no. Thaum no tas lawm koj yuav tsum muab rub me ntsis hauv no, seb nws yuav zoo li cas yom, seb nws yuav pom li cas na. Nej twb ntsia pom kiag tus ntsuj plig sawv na yom. Luag tej ua nas ces ua li no xwb nej tsoom phooj ywg na, thaum ua daim ua nas ces ua li no xwb. Thaum nws pom tsis tseeb na yom, tsis tseeb ces nej los qhov no, nej los muab, nej los rau qhov no na. Qhov no, cov no yog cov nej xaiv no yom, cov plooj tsis tseeb yom, nej nyiam yom. No xwb. Nej twb ntsia tias pom kiag yus tus ntsuj plig sawv zoo ib yam li yus tsaug zog lawm. Yus tsaug twb ywm yus tus ntsuj plig sawv pais na yom, zoo ib yam li yus npau suav na yom. Zoo li no xwb na. Yooj yim xwb vib thi no yom, tsoom phooj ywg yom, yooj yim tshaj plaws na. Vib thi no kuv yuav los muab qhia me me li no rau cov phooj ywg tsis tau paub na yom. Cov tsis tau paub es nws tau kawm tias ua ntsuj plig sawv yuav ua li cas thiaj li tau no no yom, ua li no xwb na. Ua tsaug ntau yom.